Qaqortumi mittarfissap 1500 meteriunissaa Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip tamarmiusup Naalakkersuisunut piumasaqaatigaa. Ullumikkullu taanna aalajangiunneqarpoq, tassa naqissuserneqarpoq. Inuk inoqatiminut nuannisartitsinissamik pingaartitsisoq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput, tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Oqiliallaqaanga. Siumumit Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam Mikael Petersenimut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliaq ippassaq naammassineqartoq pillugu taama oqarpoq. Mikael Petersenimi tassa ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianniittussanngorlugu ippassaq eqqartuunneqarpoq. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq Mikael Petersen pineqaatissinneqarnikut inissiisarfiannut ulluni. Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi Mikael Petersenip eqqartuussaanerata inernera tusaavarput. Suliarineqaqqimmallu ilaanakortumik pisuutinneqarpoq, pineqaatissinneqarnissaalu sivikillineqarluni. Aki-Matilda Høegh-Damimullu kannguttaatsuliorsimasutut pisuutinneqarluni ippassaq suliaq inernilerneqarpoq. Tassa eqqartuussinermut inernera naammassimmat oqiliallannarpoq. Taavalu eqqartuussiviup tassa eqqortup naqissuserneqarami tassani. Tassa ingerlaqqissinnaanngorpugut tamatta eqqugaasugut. Suliamut tunngasut tusagassiorfinni februarimi siorna saqqummiunneqaqqaarput. Arnallu sisamat Siumup Nuummi allattoqarfianut attuumassuteqartut Folketingimilu Siumut sinnerlugu ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Siumumi allattaanerusimasoq kannguttaatsuliorsimasutut unnerluutigaat. Taakkulu 2013-imiit 2018-imut pisimaneqarneqarput. Aqqutaali taakkununnga aamma sakkortusimaqaaq. Uagut eqqugaangaatsiarsimavugut arnarpassuusut aamma saassunneqartutullu ittarluta allaffigeteqattaarluta salluneqartilluta kiminngaanniilluni kisianni salluneqartikkaluaraangatta nalunnginnatsigu eqqortuusoq suliaq ingerlateqqinniarsarivarput. Eqqartuussinermi Aki-Matilda Høegh-Dam Københavnimiit isiginnaarutikkut toqqaannartumik attaveqarfigineqarpoq. Nassuiaataasalu ilagaat Siumut allaffeqarfiani Mikael Petersenip nujaasigut naamaajutigalugu nuluisigut attorsimagaa. Aamma kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortumik oqaaseqarfigineqartarsimalluni. Aamma taanna atorfeqarnermini pissaaniliusoq namminerlu ersiorsimalluni. Oqaatiginnikkunilu immikkoortitaanissani ilimagisimallugu. Tamannalu allanngortikkusussimavaa. Anguniagarisimavarput erseqqissaarsutigissallugit toqqissisimanartumik sulerusulluta. Taamaattumik arnaqatiminut oqariartuuteqarpoq. Neriuppunga illit eqqortoq nalunngikkukku suunersoq. Taava suliaq ingerlateqqittassagitit aamma nassuiaassut taanna unittuussutiginagu kanngusuuteqarnak illit misigisat taamatut misigisaqartussaannginnavit arlaannik ingerlateqqittassagipput uppernarsivarput taamannak aatsaat ataatsimoorluta taamannak ingerlariaqqikkutta tassa allannguisoqarsinnaasoq. Suiaassuseq naligiissitaanerlu pillugit ilisimatooq Maria Katrine Poppel tamassa. Uja. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliaq ippassaq naammassineqartoq kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarneq pillugu nunatsinni oqallinnersuarmi aallartitseqataavoq. Oqallinneq sumut iluaqutaasinnaava? Isumaqarpunga iluaqutaasinnaasoq arnanut iliuuserineqartartut ullumikkut soorlu anniartitsinerit timikkut oqaatsitigullu, taakkua allanngoriartulissasut. Aamma arnat taamatut soorlu pineqarsimasut ajornannginnerusumik politiinit saaffiginnissinnaanngussapput. Taavalu aamma isumaqarpunga aamma arnat soorlu politikkikkut akuuniarnerat, soorlu anguterpassuit akornanniileraangat ila arnaasugut ilaannik nipangertarpugut. Taamatut qaangeriartulissavagut. Suliffeqarfimmi suleqatinut pissusilersuutigisarsimasat pissutigalugit pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsisoqarnera suliffeqarfimmi suiaassuseq tunngavigalugu naapertuutinngitsumik pissusilersortoqartarneranut allannguisinnaassasoraajuk? Apeqquterujussuaq taanna. Imaalluarsinnaavoq aamma allat, periutsit allat pisariaqartinneqassasut soorlu taamatut iliuuseqarsimasut angutit. Pisariaqartitserpasipput soorlu qaangiisimagunik ikiorserneqarnissaminnut. Soorlu oqaloqatigeeqqartarnikkut terapiimik imaluunniit allatulluunniit ikiorserneqarsinnaapput aamma soorlu arnat taamatut pineqarsimasut piumappat, naapissinneqarsinnaassallutik ila oqaloqatigiitsillugit, paaseqatigiitsinniarsaralugit. Sulinerup nalaani nikanarsaalluni tiinganiartarneq sooruna taamaattussaannartoq isigineqartartoq? Tassa qangarsuarniilli isumaqarsimagunarpugut ila immaqa uaguinnaanngilaq kisianni silarsuarmi taama taamaappoq angutit pingaarnerutinneqarput aamma angutit immaqa naalagaanerullutik. Taava pissutsit ullumikkut allanngoriartortillugit. Aamma soorlu angutit arnallu inooqatigiinneq aamma allanngoriartorpoq. Taava angutit aamma ilaasa atortarpaat soorlu timertik ila atorlugu qanoq oqassagunarpoq naalagaassusertik takutinniarsaralugu. Taamaattussaannartut isigineqarunnaassappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Soorlu ajunngivippoq ullumi soorlu aallartippoq ila oqallinni taanna. Eqqarsarpunga aamma soorlu qangaanerusoq suliffeqarfinni imigassaq ajornartorsiutaagallarmat politikkiliortoqarpoq imigassap tungaanut qanoq ikiorneqarsinnaanersoq ajornartorsiutillit taamatut. Aamma imaattoq kinguaassiuutitigut qaangiisarneq aamma taamatut immaqa suliffeqarfinni iliuuseqarfigineqarsinnaagaluarpoq. Maria Katrine Poppel, qujanaq pulaarsinnaagavit. Illillu. Nunatsinni suliffeqarfiit nunanit allanit sulisussanik ajornannginnerusumik sukkanerusumillu aallersinnaalissapput. Sulisoqarnermummi naalakkersuisup Mimi Karlsenip Danmarkimi nunanut allanut nunasisullu ilanngutivinnissamut ministeriat Socialdemokratineersoq Mattias Tesfaye isumaqatigiissuteqarfigaa. Isumaqatigiissut fast trackimik aaqqissuussinermut tunngavoq. Taannalu suliffeqarfiit sulisussaaleqiffiup nalaani nunani allamiunik sukkasuumik sulisussarsisinnaanissannut periarfissiissaaq. Aaqqissuussineq septembarip ulluisa 24-annit atuutilissaaq. Nukissiorfiit kiassarnermut akikitsinneqartoq septembarip aallaqqaataanit atuutilersumik appartippaat. Matumani pineqartut tassaapput ungasianiit kiassarnermut akikitinneqartut aalajangersimasumik innaallagissamik kiassarnermut aamma innaallagissamik kiassarneq qaminneqarsinnaasoq tassa Kissarsuummut uuliatortumut atassutilerneqartartoq. Tamanna pivoq Polar Oliep aasaaneranut sulinngiffeqarneq sioqqullugu uuliap akianik appartitsinerata kingunerisaanik akit appartinneqarneranni iluanaarutaasoq sullittakkanut toqqaannartumik ingerlateqqinneqartussanngormat. Nunarput tamakkerlugu covid-19-imik maanna napparsimasut 47-upput. Avannaata Kommuniani suli ataaseq. Kommune Qeqertalimi maannakkorpiaq tunillatsissimasoqanngilaq. Qeqqata Kommuniani maanna tunillatseqqasut 17-iinnanngorsimapput. Kommuneqarfik Sermersuumi 29 tunillanneqarsimapput. Kommune Kujallermi suli maannamut tunillatseqqasoqanngitsoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelse ullumi immikkut ittumik ataatsimiippoq. Naalakkersuisunik ataatsimeeqateqannginnerminni Qaqortumi mittarfissaq qanoq takitigisumik sanaartorneqassanersoq pillugu kommunalbestyrelsip tamarmiusup ataatsimoorluni isummernissaa pisariaqalersimasoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriusariaqartoq kommunalbestyrelsip tamarmiusup naalakkersuisunut piumasaqaatigaa. Nuuliannginninni oqaloqatiginninnissaa sioqqullugu pisariaqartissimavara kommunalbestyrelsip ataatsimoortup oqariartuutissaa qanoq ittigissanersoq paasissallugu. Ullumikkullu taanna aalajangiunneqarpoq tassa naqissuserneqarpoq kommunalbestyrelsimi tamarmiusuminngaanniit 1500 meter Qaqortuminngaanniit kissaatigineqartoq imaluunniit Kommune Kujallerminngaanniit. Qaqortumi mittarfissap 1199 meterisut takissuseqarnissaa naalakkersuisunut naaperiaatigineqarsinnaasoq borgmesteri Stine Egede siusinnerusukkut isummersimagaluarpoq. Tunuliaquttanili tassa kommunalbestyrelsi tamarmiusoq tusaaniartariaqarsimallugit ullumi oqarpoq. Tassa uanga borgmesteriuvunga Kommune Kujallermi tamarmut. Aamma borgmesteriuvunga kommunalbestyrelsimi ilaasortani tamanut. Taamaammat tassa taanna suliassara suliariinnarpara. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissumminni aalisarneq pillugu ilisimatusarnikkut ilisimasanik nunatta katersuiveqalernissaanut suliniarlutik allapput. Aalisarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup suliaminik saqqummiussimannginnerani ima uteqqilaassavara. suliaminik, aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup suliaminik saqqummiussisimannginnerani ilisimasanik katersuiviup qanoq ittuunissaa pillugu isummernissani tunuarsimaarfigaa. Ilisimasanik katersuiveqarfiup taasuma Naalakkersuisut aalisarneq pillugu paasissutissanik amigaateqartaqisut aalisarnermut naalakkersuisoq nassuerpoq. Aalisarnerli pillugu ilisimatusarnikkut ilisimasanik nunatta katersuiveqalernissaanut suliniutertik qanorpiaq ittuussanersoq suli akisinnaanngilaat. Ataatsimiititaliarsuullu sulinera innersuussutigalugu. Taannalu uanga nammineerlunga ilisimasassat allat allallu aamma immaqa suleqatiginagit aaqqikkaluarakku ajornartorsiuineq pilersitsisinnaavugut. Taamaammat ammasumik pitsaanerpaamik aaqqiissuteqarnissaq ujartorlugu isummanik naalarnivugut. Pinngortitaleriffik uumasunik taakkuninnga aalisakkat ilanngullugit ilisimatuussutsikkut misissuisareerpoq. Tamannali naalakkersuisunit naammagineqanngilaq. Isumaqarpunga ilisimasallu tamaasa katersuiveqartittariaqaripput. Imatut paaseqqunagu pinngortitaleriffik ilisimasanit katersuivissatut uagut takorluugarput imminut assortuutissasoq. Kisianni aamma imaalissanngilaq aalisartullu imminut assortuutilissasoq. Ilisimatusarnikkut ilisimasanik katersiviup immikkut allattoqarfeqarnissaa pinngortitaleriffimmulluunniit atanissaa naalakkersuisup akisinnaanngilaa. Taassumali ajornartorsiutit suuneri assersuuteqarfigai. Soorlu nunap immikkoortuini aalisarneq pillugu ilisimasat tunitsiveqarnerlu pillugit pissutsit assigiinngitsorujussuunerat. Ukiuni kingullerni qulikkaanni takuarput. Aalisarnermut paaseqatiginiarneq ajornartorujussuuvoq. Aamma nunap immikkoortuini sumiinneq apeqqutaatillugu. Tunitsivinnut. Aamma nunatta avataani niuerneq piumasaqaatinik sakkortuunik qaffaasaqattaarfiusoq. Ilisimaneqanngitsorujussuupput. Ilisimatusarnikkut ilisimasanik katersuiviliorniarneq Naalakkersuisut aningaasanut aappaagumut inatsisissatut siunnersuutaaniinngilaq. Naalakkersuisulli qinigaaffiup qiteqqunnerani ilisimasanik katersuiviup aallartisarsinnaanera neriuutigaa. Pfizer-BioNTechip coronavirusimut akiuussutissaliaata meeqqanut tallimaniit aqqanilinnut ukiulinnut atorneqarsinnaalernissaata akuerineqarnissaa BioNTechip qinnutiginialerpaa. BioNTechip pisortaa Özlem Türeci tyskit aviisiannut Der Spiegelimut taama oqarpoq. Akiuussutissap tallimanit aqqanilinnut ukiulinnut atorneqarsinnaaneranut misissuinerup inerneri nunani tamalaani oqartussanut sapaatip akunnerini aggersuni takutinniarparput ukioqatigiiaanullu taakkununnga atorneqarsinnaanissaanut qinnuteqarniarluta, aamma maani Europami, pisortaq oqarpoq. Pfizer-BioNTechimit Modernamiillu coronamut akiuussutissat 12-inik ukiulinnit meeqqanut inersimasunullu atorneqarsinnaanerat maanna akuerisaavoq. Naak Amerikami coronavirusip tuniluunnera annertusiartoraluartoq innuttaasuni 333 millioniusuni 80 millionit akiuussuserneqarnissamut neqeroorfigineqaraluarlutik suli akiuussuserneqarsimanngillat, USA-mi præsidentip naammagittakatalersimalluni oqaatigaa. My message to unvaccinated Americans is this. What more is there to wait for? Amerikamiunut akiuussuserneqarumanngitsunut oqarusuppunga. Sunaana utaqqiinnarpisiuk? Sunaana takoqqaarusuppisiuk? Akiuussutissat akeqanngitsumik neqeroorutaapput, isumannaatsuupput ajornaatsuullutillu. FDA-miit aamma akuerineqarnikuupput. Amerikamiut 200 millionit ikinnerpaamik ataasiarlutik akiuussusertissimapput. Naammagittarsimaqaagut, kisianni naammagittarnerput annikillisimaqaaq. Piumannginnersi tamatsinnit akisunaarneqarpoq. Innuttaasullu amerlanerusut akiuussuserneqarnissaat anguniarlugu nalunaarusiorpoq. Taamaalilluni USA-mi suliffeqarfinni 100-nit amerlanerusunit sulisoqartuni sulisut coronavirusimut akiuussuserneqarsimanissaat imaluunniit sapaatip akunneri tamaasa coronaviruseqarnerlutik misissortittarnissaat piumasaqaataalerpoq. Tamatuma saniatigut soorlu peqqinnissaqarfimmi nakorsiartarfinnilu pisortanit aningaasanik tapiiffigineqartartuni suliniaraanni aamma akiuussusertissimanissaq piumasaqaataalerpoq. Inuk inoqatiminut nuannisartitsinissamik pingaartitsisoq, tusarnaartitsinernik, Tivolimik aaqqissuussinermik, timersornikkut aaqqissuussinerit allallu Nuummiup Jens Christian Berthelsenip aaqqissuussiffigissallugit nuannarisaraa. Nuummiut ulluni makkunani nuannaariartorfigisartagaani Jens Christian Berthelsen naapipparput. Tivoli atortui taakani. Maanngaassorlugu aallartimmat. Jens Christian Berthelsenip allat peqatigalugit ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni Nuuk Tivoli aaqqissuuttarpaa. Unnugu tassa arfineq-pingasuninngaanniit pilersussagami. Tivolip ammarnissaanut sapaatit akunneri marluk piareersaqqaartarput. Soorpasinngikkaluarpoq kisianni suliaangaatsiarput. Suaarpassuit imaat ikkussugassaallutik taava piareersarlugillu taava misiligarlugillu pisussaagami. Piffissangaatsiaq soorunami atortarpoq. Jens Christian Berthelsenip atorfimmini suliassat assigiinngitsorpassuusartut oqaluttuarpoq. Aaqqissuinerpassuit assigiinngitsut soorlu tusarnaartitsinerit unammersuartitsinerillu aamma piareersartarpai. Nuummilu Tivoli ulluni makkunani ingerlanneqarnera Jens Christianimut isumalerujussuuvoq. Inuit nuannaartut. Aamma inunnik nammineq imaattornartarami. Eqqortinnartarami imaluunniit misigisaat soorlu aamma takusinnaallugu qanoq nuannertigisoq. Taamaammallu ineriartortitsiuarnissaq Jens Christian pingaartitaraa. Suliaq aallartikkukku taava angusaqarusuttarama. Taava soorunami ineriartortinneqarsinnaavoq suli. Ineriartorujoorpugut, alliartorujoorpoq. Kisianni iluara sumut killissanersoq. Tivoleqartitsinermi suleqataajumasut soorlu klubbit atuartut allallu aningaasanik katersiniarlutik ikiunertik aningaasarsiissutigisarpaat. Soorlu maani ikiuukkunik taava akisussaaffimmik tunineqassapput. Soorlu tamakkua meeqqat paasissavaat ilinniarfigalugulu. Aamma qanoq inuunerminni tassunga ilaalissapput. Soorlu taamaattut isumalerujussuupput. Takullugit kikkorpassuit ikiuut klubbillu. Nuannertarpoq taamaattut. Jens Christian Berthelsenip aaqqissuussat allat aamma aallartisaaffiginikuuai soorlu nunakkut takisuumik arpatsitsinerit. Isumassarsigaangama taavalu allat imatut ingerlanneqarpallaanngitsut. Aamma inuiaqatigiinni pingaaruteqarsinnaasut. Taava ornikkusuttarpakka piviusunngortikkusullugit. Soorlu assortuinnarlugu kapisilinnik arpatsitsinissaq. Kapiteernikuuat marloriarlugu ilaa. Jens Christian Berthelsenip aaqqissuusarpassuisa ilamerni tusareerlugit nuannarisaanik aallutaqaanavilluni inuuneq oqippalussusia. Taamaaginnavinnersorli naggataatigut aperaara. Naamik, soorunami taartoqartarpoq. Kisianni soorunami tamakkua naluara imatut isiginiarpallaartorsuuneq ajorpakka. Ulluinnarni makkua suliat tungaatigut soorunami peqalaarsinnaasarpoq. Kisianni qaangigassaasariaqartarpoq aamma tamakku ujartugassaanngillat. Anguniagaqassagaanni tassa pitsaasoq ujartorniartariaqarami. Ja. Nuummi Tivoli aqagu arfininngornermi naggammik ammassaaq. Akisuanerit festival tullinnguullugu piareersarlugu aallartissallugu Jens Christian Berthelsenip oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.